Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетыгар бу бириэмэҕэ үөрэххэ уонна үлэҕэ туһаайар эйгэ биэриини быһа эфиргэ көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта мин Евгения Арьянова. Бүгүн дьэ кэпсэтэр темаларбытын сырдатыам. Ол курдук Чурапчы улууһугар саҥа оскуола киирдэ. Республика биир саамай бастыҥ үөрэх кыһатын остолобуойун холобуругар үөрэнээччилэр аһылыктарын туһунан инженернэй дьиэ кэргэн куораттааҕы күрэс хайдах ааста? Үөрэх кыһаларыгар куттал суох буолуутун тэрийии туһунан Сотору наука күннэрэ буолуохтара, манна ханна сылдьан наука эйгэтин кытта билсиһиэхпитин сөбүй? Силиэстийэлиир салалтаҕа үлэ миэстэлэрэ тахсыбыттар. Следователь идэтин баһылыан баҕарар чаканаан сүбэ-ама литературнай институт уус-уран тылбаас кафедратыгар хайдах туттарсан киирэбитий? Дити курдук бүгүн олус интириэһинэй, туһалаах кэпсэтии буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолуҥ, кэпсэтиигэ кыттыһын. 8 9 14 279 сүрбэкки 62 нүмергэ эһигини күүтэбит. Ааспыт 2020 сылга республикаҕа алта уһуйаан уонна 14 оскуола киирбитэ. Онтон быйыл өссө алта уһуйаан уонна 18 оскуола үлэҕэ киириэхтээх. Олортон биирдэстэрэ үөрэх национальнай бырайыак чэрчитинэн Чурапчы улууһугар дьэ аныгылыы тупсаҕай көстүүлээх билиҥҥи кэмҥэ ирдэбилигэр толору эппиэттиир Саха сирин бастакы үлэ социалистическай геройа Роман Никитьевич Константинов аатынан Мындаҕаайы орто оскуолата буолар. Дьэ бүгүн биһиэхэ бу студиябытыгар бу оскуола завуһа Надежда Ивановна Прокопьева уонна 11 кылааһын үөрэнээччитэ Самсон Иннокентьев быһа сибээскэ тахсаллар. Үтүө күннэ! Үтүө күннэ! Дьэ, эҕэрдэлиибин бу хаҥа оскуолаҕа киирбиккитинэн уонна тохсунньу 30 күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга дьэ буолбута. Онон дьэ барыгытын учууталлары, төрөппүттэри, оҕолору дьэ бу нэһилиэккэ оттон саамай улахан бырааһынньык буолар буоллаҕа дии. Онон бу тэбэр сүрэх оскуола буолар буоллаҕа дии хас биирдии нэһилиэккэ. Онон дьэ көрөөччүлэртэн билиһиннэриэн ханнык программаннан оскуһаҥа оскуола үлэҕэ киирдэний, баһаалыста билиһиннэриэҕин. Үтүө күннээн өссө төгүл биһиги буоллаҕына билиҥҥи оскуолабытын комплексное развитие сельских территорий диэн федеральнай программа чэрчитинэн икки сылы кыайбат бириэмэҕэ Восток капитал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ олус хаачыстыбалаахтык тутан бириэмэтигэр киллэрэн үөрүүбүтүн, махталбыт үөрүүбүт, махталбыт муҥура суох. Сөп тутууну улуус баһылыга Степан Андреев, Степан Анатольевич Саргыдаев тус бэйэтин хонтуруолун ыытта. Оскуолабыт дизайн Айтал диэн дизайн группа ураты кэрэ гына оҥордо уонна саамай үчүгэй диэн биһиги биир дойдулаахпыт Саха сирин народнай художнига Иннокентьева Александра Самсоновна Сууралдьыма бэйэтин икки үлэтин биһиги школабытыгар бэлэх уурбута. Онтон билиҥҥи школа туругунан туһунан кэпсиир буоллахпытына, биһигиэхэ билигин 102 үөрэнээччилээхпит, 33 педагог үлэлиир. Онно оскуолабыт сүрүн сыалын-соруга буолар биһиэхэ конкуреннаһар кыахтаах үөрэх хас биирдии үөрэнээччитэ идэтийбит уонна социальнай ситиһиини аныгы техническай, материальнай ресурсалары көдьүүстээхтик үрдүктүк туһаныы буолар. Үөрэх процеһын тэрийии ньымаларын уонна технологияларын табатык туһаныыга үөрэнээччилэр кыахтарын үөскэтэр туһугар үөрэх процеһын тэрийии, хас биирдии оҕо тус кыаҕын арыйарга уонна олоххо киллэриигэ усулуобуйаны тэрийии үрдүк үөрэхтээх, дьоҕурдаах уонна талааннаах оҕолору өйөөһүн буолар. Билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ биһиги школа бары өттүнэн эппиэттиир, олус үчүгэй, сылаас оскуоламмыппытынан олус диэн үөрдүбүт уонна астынабыт. Дьонтон олус үчүгэй Самсон дьонтон үөрэнээччилэргэ ханнык хайысхаларынан бу үөрэтии, иитии дьэ барарый? Биһиги араас таһымнаах научнай-практическай конференцияларга, олимпиадаларга үгүс ситиһиилээхпит. Эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолан спортка элбэх көрдөрүүлээхпит. Ону курдук ырыа куттаах уруйдуур оҕолорбут эмиэ эҥин араас улуустааҕы, республикатааҕы конкурстар лауреаттара уонна дипломаннара. Оннук курдук оскуолабыт үөрэнээччилэригэр оҕо хамсааһына ситиһиилээхтик үлэлиир. Российское движение детей и молодежи тугунан хамсыыбыт уонна алын сүһүөх кылаастарбыт Орлята России диэн хамсааһынынан эмиэ үлэлииллэр. Дьэ, Самсон 11 кылааскыттан бу хаамый бүтэһик кылааскыттар хаҥас кула үөрэнэр дьолломмуккут. Оҕолор настроениялара хайдаҕый, дьэ ол туһунан? Атын биһи 11 кылаастар хабыс-саҥа оскуолаҕа түмүктүүр ылбыт диэн олус үөрэ дьылытына долгуйабыт. Оннук курдук. Дьэ, махтанабын. Бу хаҥас оскуолаҕа киирбиккитинэн, оттон үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабын. Биһиэхэ Чурапчыттан, Мындаҕайы орто оскуолатыттан Надежда Ивановна Прокопьева завуч уонна 11 кылааһын үөрэнээччитэ Самсон Иннокентьев таҕыстылар. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибит салгыы баран иһэр. Ол курдук, оттон ааспыт сылга сэтинньи ыйыгар Владикавказка үөрэх кыһаларын остолобуойдарыгар бүтүн Россията күрэс ыытыллыбыта. Манна 68 регионтан 500 тахса кыттааччы кыттыбыта. Күрэс түмүгүнэн Чиряевтэр ааттарынан Дьокуускайдаан национальнай гимназия остолобуойа лауреат үрдүк аатын ылбыта. Дьэ, бүгүҥҥү күҥҥэ солобуой үөрэнээччилэрин оттон төрүт аһынан күндүлүүр, онон биһиги бу соторутааҕыта бу солобуой үлэтин-хамнаһын туһунан оҕолор санааларын истэ бара сылдьыбыт бара сылдьыбыппыт, онон дьэ кэлэр материалга билсиэҕин. Биһиги Ил Дархаммыт кэлин кэккэ сылларга ити направлениеҕа улаханнык үлэлэһэн эрэр. Ол түмүгэр былырыын бу ыһыллааҕы посланиетыгар оҕо аһылыга качественнай, сэрэтиилээх буолуохтаах диэн, безопасный буолуохтаах диэн, уонна бэйэбит төрүт аспытынан туһанан аһатыахтаахпыт диэн. Ас диэн төһөннөн чугас манна бэйэҥ аскын астанаҕын даҕаны, онон ону туһанан аһыыгын даҕаны барыта туох буолар хибиэһэй уонна тыын аһыйдар буоллаа дии. Аһыҥ эмиэ тыыннаах вещество. Ол курдук төһөннөн бу транспортировката чугас даҕаны, бу манна бэттэх оҥоһуллар даҕаны уонна бэйэбит туохпут төрүт буорбутугар үүнэр даҕаны олохтоохторго сүрдээх оруоллаах. Төрүт аскын аһааҥҥын бу туоххун этиккин бэйэҥ туруккун туох бөҕөргөтүнүөхтээххин диэн. Ти Санпин тугунан требованиятынан меню баар буолуохтаах. Рацион диэн этэллэр ону. Онно оскуола оҕото икки итии аһылыктаах буолуохтаах диэн. Сарсыарда дьиэтиттэн кэлэн баран туох завтрак уонна эбиэт дии, полноценный обед. Ону тугунан арааран таһаардахына, вложениетынан арааран таһаардахына, алтон бырыһыаныгар дылы тиийэ суточнай норматтан бу туохха тэрилтэҕэ ылыахтаах диэн. Завтрак иһигэр хааһы араас көрүҥэ, үүт аһылык, онно ол үүт иһигэр буоллаҕына кисломолочная продукция киирэр, арыы хайаан да баар буолуохтаах, эт аһылыктар, балык аһылык, килиэп аһылык үөрэҕирии министерствота ити оҥорон таһаарар тэрилтэлэри кытта үлэлэһэн эрэр күүсүрдээх күүскэ январское совещание иһинэн буолбут стратегическай сессия Ил Дархан ыйыытынан буолла региональная модель диэн оҥоруҥ бу оҕолорго детсад оҕолоругар оҥорбукку курдук бу оскуола оҕолоругар эмиэ оҥоруҥ диэн кинилэр туохтарын интэриэстэрин кинилэр наадаларын туһанан тураҥҥыт онон ити аһылык оскуолаҕа барыта 60 бырыһыаныгар дылы тиийэ ити итии аһылык бэриллиэхтээх оскуолаҕа диэн. Үгүс оҕо күнүн улахан аҥаарын гимназияҕа атаарар, ол иһин сүрүн болҕомто оҕо итии аһылыгар хааччыллыытыгар ууруллубут. Биллэн турар, оҕо иҥэмтиэлээх аһылыгынан аһыыр буоллаҕына, оҕо үөрэҕин хаачыстыбата эмиэ тупсар. Астанар бүлүүдэлэрбит барыта хүрбэ хонуктаах циклическай менюттан тураллар, оҥоһуллаллар, онно биһиги төһө кыалларынан бэйэбит олохтоох бородууксуйаны туттабыт. Ол курдук олохтоох поставщиктары кытары үлэлэһэбит. Холобур, Якутская птицефабрика, Нормалзавод, хлебокомбинат, Горснаб оҕуруот астара, СХПК Түмэн уонна даататтар. Уонна тымныы тыйыс сиргэ олоробут быһыытынан бэйэбит төрүт аспытын оҕолорбутугар аһатарбыт быдан ордук иҥэмтиэлээх. 12 ыйынан хаалан сахалыы астыыбыт, оҕолорго билиһиннэрэммит сахалыы лэпиэскэ, балык туга ыйа, эт, оннук алаадьы, Күөрчэх, саламаат, оннук ыйдарынан араараммыт оҕолорго билиһиннэрэммит хайыбыт. Хахалыы-махалыы лапсалаан мин иһэрбит. Оҕолор наһаа сөбүлээн иһэллэр. Дьуһурнайда сылдьабын остолобуойга. Ону туох наһаа үчүгэйдик аһаталлар, наһаа минньигэс. Муос иин куталлар. Элбэх ас биэрэллэр онно. Туох алаадьы биэрэллэр. Лэппээски биэрдилэр. Столовай үлэһиттэригэр махтанабын. Биһиги гимназиябытыгар повардар олус тотоойутук буһараллар, битэмииннээх астары аһаталлар. Эмтиэлээх саха миинэ биэрээччилэр. Оҕолор аһыыр бириэмэлэрин кэтэһэллэр, остолобуой үлэһиттэргэ махтал, тотоойутук аһаталлар, минньигэстик. Биһиги остолобуйбутугар наар минньигэс, тотоойу дьиэ аһын курдук баар буолааччы. Наар итии ас баар буолааччы, сахалыы миин баар, баар биэрээччилэр, лепешка биэрээччилэр, бурдук ас наар баар буолааччы. Ону таһынан араас дойдуттан дойду аһа баар буолааччы. Сырный хачапури, Удон лапса баар буолааччы уонна салаат араастара. Столовой үлэһиттэригэр махтанабыт. Дойдубутугар быйыл дьиэ кэргэн сыла. Дьэ бу сылга анаан Дьокуускайда бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата инженернэй дьиэ кэргэн куораттааҕы күрэһэ буолбута. Бу манна дьэ куорат араас оскуолалартан дьиэ кэргэттэр кыттыыны ылбыттара. Дьэ бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр. Дьокуускай куорат бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала, күрэс тэрийээччитэ Өргөн Аркадьевич Васильев уонна сэттис А кылааһын үөрэнээччитэ, күрэс кыттыылааҕа Ермолай Урсулян. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, дьэ, киириэҕин кэпсэтиибитигэр, ол курдук оттон бу инженернэй дьиэ кэргэн диэн дьэ ким идиэйэтэ этэй, туох сыаллаах-соруктаах, төһө элбэх дьиэ кэргэн кытыннаный? Сөп. Биһиги оскуолабыт Саха сирин политехническай оскуолаларын ситимигэр бар. Ону таһынан биһиги оскуолабытыгар «Я будущий инженер» диэн профориентационный проект үлэлиир. Ол чэрчитинэн былырыыҥҥаттан былырыын оскуолатааҕы этабы ааспыта инженернэй дьиэ кэргэн диэн. Онтон быйыл куораттааҕы этабы ыытарга суруммуппут. Бу күрэхпит сүрүн сыалынан-соругунан оҕону инженернэй үөрэххэ угуйуу диэн буолар. Соруктарынан дьиэ кэргэн сомоҕолоһуута, инженернэй профессияларга оҕолор оҕолор интэриэстэрин тардыы, ну онтон да атын буолар. Оттон быйыл быйылгы Саха сиригэр оҕо саас сылыгар уонна дойдубут президенэ ыйбыт дьиэ кэргэн сыла сылыгар ыытыллара олус диэн оруннаах уонна ну ситиһиилээхтик ыытылынна диэхпин баҕарабын. Ермолай тоже участвовал в этом конкурсе. Расскажи, пожалуйста, с кем участвовал и какие этапы были? Я участвовал со своим братом и папой. Папа по образованию инженер, а брат дизайнер. Этапы были визитка, домашнее задание, лего-конструирование, дизайн, оригами. А каким был сложный этап и легкий этап для вас был? Самым тяжелым я считаю оригами, потому что ну, это достаточно мелкая моторика. А вот самым интересным и легким мне показался лего-конструирование. Спасибо. Онтон дьэ Өргөн, бу манна кыттыы дьэ хайдах дьиэ кэргэттэр, дьэ төрөппүттэр, оҕолор төһө сэргээтилэрий, инникитин өссө туох планнааххытый, онтон били киһи күрэс ыыттаҕына үтүө мөкүрүттэрин көрөр дии, холобура инникитин хайдах сайыннарыахпытый диye. Сөп. Ну, быйыл туох ну мөкөрүттэрэ диэн ну аҕыйах дьиэ кэргэн кыттыыны ыла диэхпитин баҕарабыт. Ну дьиэ кэргэн кыттыыны ылбыта. Но оларын кыттааччыларбыт бары олус үчүгэй күрэх диэн бэлиэтээн бардылар. Биһиги туох дьиэ кэргэн дьиэ кэргэҥҥэ инженернай хайысхаҕа интириэһиргиир оҕо уонна кини төрөппүтэ эбэтэр убайдара, бырааттара, эдьиийдэрэ кыттыыны ылбыттара, инженернэй үөрэхтээхтэр. Ол иһин олус интэриэһинэйдик ааста диэххэ сөп. Бу холобур дьиэ кэргэн династиялар диэн бааллар дии холобур педагогическай династия онтон да атын ону билигин биһиги инженернай дьиэ кэргэн инженернай династия баар буолара буоллар диэн эмиэ кыһаллан туран оннук оҥорбуппут. Ону күрэхпит ситиһиилээхтик ааста диэхпитин баҕарабыт, былырыыҥҥаттан оҥорбуппут уонна опыттаахпыт диэхпитин баҕарабыт. Ол иһин кытааччылар даҕаны, тэрийээччилэр даҕаны жюрилар даҕаны жюриларбыт биһиэхэ ону кэнэ ону туот ДСК-ттан ДСК проект тэрилтэттэн Эбии үөрэхтээһин государственнай тэрилтэлэртэн бааллар этэ. Инженер үөрэхтээхтэр, биһиги төрөппүттэрбит эмиэ инженер, оскуолабыт төрөппүттэрэ эмиэ инженердэр эмиэ элбэхтэр. Кинилэр дьүүллүүр сүбэ кыттыылбыттара, түһүмэхтэри оскуолабыт учууталлара уонна биһиги партнердарбыт тэрбиттэрэ. Онута инникитин өссө ыытар былааннааххыт? Аха, ну инникитигэр ыытар былааннаахпыт. Барыгытын ыҥырабыт диэхпитин баҕарабыт. Дьокуускай куорат инженердэр дьиэ кэргэннэрин уонна кыттын уонна дьиэ кэргэҥҥит сомоҕолоһуутугар, инженернэй үөрэх кэҥииригэр ну, үчүгэй туох буолуо этэ буоллаҕа дии. Онтон дьэ эһиги оскуолаҕытыгар бу инженернэй туттарсыы, үөрэххэ туттарсыы хайдаҕый, үөрэххэ туттарсыы бу хайысхаҕа? Ну, биһиги оскуолабыт быйылгы РАЭКС рейтингар 10 ахсыс турар. Россия бастыҥ үөрэх кыһаларын гар киирээһиҥҥэ рейтингэ 10 ахсыс строчкаҕа турар. Саха сирин үрдүнэн оскуолалары ырытан көрбүттэригэр. Ону биһиги оскуолабытыгар эмиэ ол инженернэй үөрэҕи өрө тутабыт. Төһө даҕаны мин нуучча тылын учуутала буолбутум да иһин, эмиэ оҕолорбун инженернэй хайысхаҕа сыһара сатыыбын диэбит курдук, уроктарбар һэм биир туоҕа эмиэ барар буоллаҕа дии. Үлэ ыытыллар. Үлэ ыытыллар. Онто ти дьэ профориентационнай өттүгэр нуччалыы эттэххэ идэни баһылааһыҥҥа төһө дьэ бу инженернай тэрилтэлэринэн, бу тутуу тэрилтэлэринэн төһө сылдьаҕытый? Хас класстан сылдьалларый, оҕолор төһө интириэһиргииллэрий? Бу биһиэхэ оскуолабытыгар «Я будущий инженер» диэн проект үлэлиир. Оҕолор бастакы класстан 11-ке дылы бары ол проектынан хабыллан тураллар. Класс салайааччылара холобур бастакы класстан саҕалаан инженерия араас хайысхаларыгар бэйэлэрин холонон көрөллөр. Холобур, мин билигин алтыс класстары халайа сылдьабын. Ол иһин я будущий архитектор, инженер-архитектор диэн холобур биһиги хайысхабыт алтыс класска. Ол иһин билигин холобур алтыс класс оҕолоро туох архитектураны кытта билсэллэр, тутуу сыахтарыгар сылдьаллар. Оны атын класстарга холобур эмиэ инженер IT, инженер вот пищевой промышленности ол бэһис класстар игин курдук араас хайысхаларынан сылай оннук үлэлиибит. Ол иһин оҕолор бары биһис оскуолабыт оҕолоро бары инженерия хайысхаларыгар сысталлар диэхпин баҕарабын. Аха, онотон өргөн эйтин тахмар биһиги эйгэ биэриибит оттон бу идэни баһылааһыҥҥа эмиэ бу хайысхаҕа үлэлэһэр. Онон учутал быһыытынан дьэ бу учутал буолуом баҕарар оҕолорго, үөрэнээччилэргэ бэйэн тускунан билиһиннэр хайдах бу дьэ нуучча тылын учуталы буолуом диэн быһаарыммыккыны, ханна туттарсыбыккыны, ханна бүтэрбиккиний? Ну, бэйэм Горнай улууһун Өрт орто оскуолатыттан оскуолатын тохсус класска бүтэрэн баран манна республиканскай лицейгэ үөрэнэ кэлбитим, 11 кылааһы бүтэрбитим. Ону бастаан журналист буолар баҕалаах этим. Ол кэнниттэн дьоннорум, ийэм уонна туох сүбэлээбиттэрэ. Учуутал киэнигэр бар, биир суруналыыс буолуоҕун диэн. Ону сөпкө эппиттэр диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр, ну, учууталларбын олуһун диэн сөбүлээтим. Мин икки сылбын эрэлии сылдьабын. Эдэр учуутал учууталлар ахсааннарыгар киирэбин. Ону холобур сайынын холобур журналистыыбын. Выпускам кэмигэр онон эмиэ творческое началом эмиэ онон да тахсар. Холобур учууталларбар даҕаны эмиэ творчество буолар буоллаҕа дии. Ону эрдэттэн ханаалаах этим. ЕГЭбин манныктары туттарабын. Оннук баалга туттарыахтаахпын. Уонна ханна эрэ докумуоммун биэрэбин диэн эрдэттэн билэр этим. Ол иһин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка харазы киирэхпин наада диэн өйбөр баарта. Ол иһин харазы докумуоммун онно туттарбытым. Уонна онно киирэммин үчүгэй үөрэнэн бүтэрбитим. Ермолай, у нас ты седьмой класс. Да. Ага. Пока определился с профессией или нет еще? Ну, наверное, я буду поваром. Поваром? Да. Хорошо готовишь, наверное. Да, делать конструкции можно будет из разных сладостей, повар-кондитером буду. Тогда здесь будешь, будешь, да, в Якутске поступать? Ну, скорее в Красноярск поеду, потом сделаю свое заведение. Молодец. И вот, Ермолай, у нас в этом году год детства. Ага. Твои пожелания своим сверстникам, одноклассникам, учителям? Ну, мои пожелания, чтобы всегда они были веселые, хорошие и радостные. Ага, онотон уонна өргөн бу оҕо сыла. Оҕо сыла, онотон дьиэ кэргэн сыла, бу сыл саҕаланыыта. Олус үчүгэй дьыаланы тэрийбиккит. Бу күрэс сыл саҕаланыытыттан, дьиэ кэргэн сылынан. Онон дьэ өссө тугу баҕарыы тигитии, өссө хайдах кэҥэтии тигитии уонна эһиил буолар да бу күрэс. Ону хаһан буолуоҕай, ханна хайаапка биэрэллэрий ол туһунан. Ну, бу оҕо саас сыла үгүс үтүөнү аҕалыы дэнэринэбит. Вот сахабыт сирин Ил Дархана ну, үгүс дьаһаллары биэрдэ. Ол ону барыта туолан оҕолорбут үчүгэй условияҕа үөрэниэхтэрэ, үчүгэйдик үүнэн тахсыахтара диэн бигэ эрэнэбит. Учууталлар даҕаны, биһиги оскуолабыт коллектива даҕаны эмиэ ол ол хайысхаларынан барытынан үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбит. Ону тэҥэ бу күрэхпит эмиэ иһил буолуоҕа. Эмиэ тохсунньу ыйга сыл аҕаланыыта. Ону хайапка биэрэргитигэр биһиги оскуолабытыгар ну, контактара бааллар интернекка. Ону булаҥҥыт ыытыаххытын сөп. Уонна ону таһынан оскуолаларынан эмиэ балаһыанньаларын ыытабыт. Онон дьэ эһиилги сылга бу инженернэй дьиэ кэргэн ылыгар Дьокуускай куорат оскуолалара республика таһымар атын кэлин тахсан иһиэ буллабыт да. Онон дьэ Дьокуускай куорат оскуолалара эһиги оскуолагытыгар инженер идэлээх инженернэйгэ үөрэнэр студьуоннаах буоллаххытына дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ кэргэн инженер инженернэй дьиэ кэргэн күрэскэ кыттаргытыгар ыҥырабыт. Онон дьэ эһиилги дьылга эмиэ үчүгэйдик бэлэмнэнэн бу күрэскэ бары кыттыахтара диэн эрэнэбит. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһи билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт. Ол курдук оттон үөрэх кыһаларыгар куттал суох буолуутун хааччыйыы туһунан дьэ бу следователь идэтигэр үөрэниэн баҕарар уоннаттан бу следственнэй салалтаҕа аһаҕас вакансиялар тахсыбыттар ол туһунан билиһиннэриэхтэрэ уоннаттан бу литературнай институтка дьэ тылбаас уус-уран тылбааска эмиэ дьэ үөрэххэ ыҥырар онон дьэ биһигини кытта бииргэ буолун 894 279 22 62 нүмергэ кэпсэтиигэ кыттыһын ыйытыыларгытын ыытын. Күндү көрөөччүлэрбит, аны билигин дьэ үөрэх кыһаларыгар куттал суох буолуутун хааччыйыы туһунан кэпсэтиэхпит. Үөрэх уонна наука министиэристибэтин үөрэх кыһаларыгар информационнай харыстабыл уонна куттал суох буолуу салаатын салайааччыта Степан Андреевич Степанов бүгүн ыалдьыттыыр биһиэхэ үтүө күнүнэн. Дьэ, Степан Андреевич бу оскуолаларга, уһуйааннарга Бу куттал суох буолуутун эйгэтин тэрийии дьэ төһө көдьүүстээхтик ыытылларый? Үөрэхтэр игин төһө баралларый? Ити туһунан. Үтүө күнүнэн Евгения, ытыктабыллаах Хабыт сирин олохтоохторо. Үөрэх кыһатыгар сэрэхтээх буолууну хааччыйыы дигинэн үлэтэ төрүт уруккаттан баар этэ буоллаҕа дии. Хаһан баҕарар түҥ былыргыттан диэххэ наада бу сэрэхтээх буолуу уонна харыстабыллаах буолуу үлэтэ наар баар. Ол эрэн бу кэнники кэмнэргэ бу геополитика да өттүгэр буоллун, дойдуга ыытыллар политика иһинэн да буоллун, сүрдээх улахан болҕомто ууруллар буолла кэнники кэмнэргэ. Биһиги былаана бу сэрэхтээх буолуу отделын иһинэн үлэбитин былаана хайысхаларга араарабыт. Антитеррористическая защита диэн, пожарная безопасность уонна информационнай эйгэҕэ сэрэхтээх буолуу диэн, уонна суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу диэн. Ити түөрт хайысханан сүрүн улахан хайысхаларбыт итирдик. Ол онтон билигин бу биһиги холобура үөрэх тэрилтэтин өскөтүн дьиэтин да эрэхтээх буолуутун ылар буоллахпытына ол антитеррор иһинэн ыытыллар. Онно оттон биллэн турар ирдэбиллэр бааллар. Барыта бигэргэнэн отой чопчу хокон хараҕынан көрүллэр ирдэбиллэр. Ол онтон биһиги хайа да өттүгэр маннык хаҕырыйан биэрэр бэйэбит айар игин кыахпыт суох. Барыта ирдэбил. Россия Федерациятын уурааҕынан ылыллыбыт 19 сыллаахтан ылыллыбыт ирдэбиллэр бааллар. Постановление 1006 нөмердэх 19 сыллаахха ол ирдэбилгэ сурулла сылдьар. Бу үөрэх тэрилтэтин дьиэтин категориянан араарыллыахтаах диэн бастакыттан төрдүскэ диэри. Ол тутулуктаах объект размерыттан, то есть площадыттан, төһө улаханыттан, иһигэр төһө элбэх киһи баарыттан тутулуктаах. Уонна оннон сиэттэрэн кинилэр паспорт объекта оҥоруохтаахтар паспорын. Дьэ онтон хааланар биһиги үлэбит. Ол категория ирдэбилигэр биһиги тэрилтэлэрбитин сөп түбэһиннэрии уонна сөп түбэспэт буоллаҕына тоҕо сөп түбэспэтий, туох биричиинэнэн уонна ону туораан бу үп-харчы ирдэниллэр буоллаҕына ону көрөн, ону биһиги хааччыйыах тустаахпыт. Бүгүҥҥү туругунан Хахабыт сиригэр 630 оскуола үлэлиир. Ол муниципальнай эрэ буолбатах, государственнайдар, чааһынайдар бары киирэллэр. Онно 105-тэн тахса, 153 тыһыынча үөрэнээччи үөрэнэр. Вот 630 оскуола маннык ыллыҥ даҕаны били аптаах палочканан биирдэ барытын бэрээдэк гынан кэбиспэккин, онно сүрдээх улахан үлэ барыан наада. Бу управление образованием ити оройуоннааҕы үөрэх хайысхатын салайар тэрилтэлэри кытары уонна үөрэх тэрилтэлэрин салайааччыларын кытары, директордары кытары. Ону таһынан судаарыстыбаннай үөрэх тэрилтэлэрэ бааллар. Ол кинилэр буоллаҕына үөрэх министерствотын аннынан уонна министерство спорта аннынан эмиэ бааллар. Уонна сиэттэрэн этиэххэ наада орто анал үөрэх тэрилтэлэр. Колледжтар уонна техникумнар. Төрдүн икки оннук тэрилтэ бар. Онно сүүрбэттэн тахса тыһыынча студент үөрэнэ сылдьар күн бүгүҥҥэ. Дьэ бу дьонно бу биһиги оҕолорбут уонна үлэһиттэрбит сэрэхтээх буолууларын хааччыйар сыалтан эмиэ хайысханнан араарабыт. Биир өттүттэн техническэй өттүтэ, ол аата металлодетектордар, видеокамералар, эти киирии-тахсыы хонтуруола СКУТ диэн ааттанар да, система контроля уонна управление допуска диэн. Ити карточканан киириилэр эгэн. Ол биир хайысхата, онтон иккис хайысхата буоллаҕына иитим үлэтэ. Бу оҕолору уонна биһиги үлэһиттэрбитин үөрэтиэхтээхпит хайдах хамсанарга, туттарга-хаптарга өскөтүн ыксаллаах быһыы-майгы буолар түгэнигэр. Онон дьэ төһө бэлэмнэрий учууталлар, оҕолор, үөрэнээччилэр? Бу манна сүбэ-ама. Ити сүрдээх үчүгэй ыйытык. Тоҕо диэтэххэ ити ыйытыгы осай федеральнай повесткаҕа туруорбуттара кэнники кэмнэргэ. Наар били үчүгэй баайтык олорон кэллэхпит холобура туох да куттал деген суоһуур хуох этэ онно бэйэтэ кэминэн маннык ирдэбилгэ эппиэттиир буолла да бүттэ диэн. Онтон билигин кэлин ылан көрдөххө ити плановай бэрэбиэркэлэри таһынан внеплановай маннык өссө эбэн биэриэххэ наада эбит диэн санааҕа кэлэллэр. Ол түмүгүнэн буоллаҕына былырыын үөрэх дьыла саҕаланыан иннинэ август ыйга үөрэтии ыыппыттара эрчиллии федеральнай. Онно биһиги региоммут эмиэ кыттыбыта, республикабыт. Тут биэһэн бырыһыан хайаан даҕаны хааччыллыан кыттыан наада диэбиттэрин биһиги быһаарыныы ылбыппыт 100% барыларын кытыннарыахпытын наада эбиттэ. Ол курдук улуустары кытары бу ис дьыала министерствотын кытары холбуу улахан бөлөх тэриллибитэ правительство иһинэн. Уонна биһиги ол үөрэҕи үлэһиттэр истэригэр ыыппыппыт. Бастаан үөрэнээччилэри кытыннарбаккабыт эрээри. Үөрэнээччилэри кытыннарыах иннинэ бастаан бэйэбит онньоон көрүөхтээхпит диэн. Онньуу диэн ааттыахха дии. Ол ирдэбилинэн оонньуурга биһиэхэ федеральное министерство просвещения материал ыытар. Рекомендация, алгоритм действий. Хайдах хамсаныахтаахпытый, тугу гыныахтаахпытый диэн. Дьону төһө түргэнник дьаһанныларый бу оскуола? Ону барытын биһиэхэ оскуолаларга ыытыы түмүгүнэн анализ оҥорбуппут. Анализ оҥорууга бары хөптөөхтүк хамсанан ис санаатын өйдөөтүлэр диэн түмүктээбиппит. Ол гынан баран техническэй өттүттэн туохтар бааллар этэ, замечаниелар бааллар этэ техническэй өттүттэн. Ити хаҥа ирдэбил киирбитэ билигин ити 1006 нүөмэрдээх ураакка система оповещения ол аата били улахан маннык туора ыксаллаах быһыы-майгы буоллаҕына биллэрэр тус саҥа баар буолуохтаах этии. Баһаартан сэрэхтээх буолууга баар дии били түргэнник куотуҥ тахсыҥ таһдьа тахсыҥ диэн этэр дии. Онтон буоллаҕына эһэри эбэтэр туора куһаҕан санаалаах киһи киирэр түгэнигэр биһиги таһырдьа куотан тахсыкабыт төттөрүтүн кабинет иһигэр хатаныахтаахпыт диэн. Ону биһи ааннарбыт хатаналлар дуо? Биһиги ааннарбыт аны хатаналлара бобуулаах, ити баһаарынай ирдэбилинэн бобуулаах. Ол гынан баран ол биһиги алгоритммытыгар ааны били тугунан остуолунан, ыскаабынан бөлүөхтээхпит диэн. Кабинет иһигэр куотан киирэбит уонна остуолунан, ыскаабынан саптабыт. Уонна хаамай түгэх муннукка онно остуол кэннигэр саһан олоруохтаахпыт диэн. Ол бириэмэҕэ эти аны туохха киирэбит диэн охранаҕа, охрана үлэтигэр. Биллэрин курдук, үөрэх тэрилтэлэрэ үксүн чааһынай охраннай предприятиелары кытары договордаахтар. Ол охранник сүрүн хаамай биир тутаах сыала успайдаан кнопканы баттыахтаах. Ол кнопканы баттаабытын кэнниттэн бу куһаҕан санаалаах киһи киирдэ даҕаны кнопканы баттыыр. Оччоҕуна Росгвардия кэлиэр диэри бу на секунду бириэмэ барар буолаа дии. Ол бириэмэ иһигэр биһиги төһө кыалларынан бу куһаҕан аналаах киһини бириэмэтин тардаһатыахтаахпыт. Ол аата кини ааны хатаан арыйбакка, ол паартаны кыайан саҕарыппакка били бириэмэтэ барар буоллаа дии. Букатыннаахтык онтон ол оннук тэриннэхпитинэ букатыннаахтык барыта бэрээдэк хааччахтан били. Сэрэхтээх буолабыт игин диэн буолбат имбит. Киһи хайдах даҕаны букатын барытын суох гыммат. Ол гынан баран ону биһиги кыччатар сыалтан диэн. Ол аата били төһө кыалларынан минимизировать урут нууччалыы аттахтаах. Оттон дьэ бу соторутааҕыта социальнай системнэргэ кэлбитэ дии, били оскуолаларга бу маннык араас антитеррористическай террористическай туохтар дьаһаллар буолуохтар итиннэ холобура хайда дьаһаныахтаахтары холобура төрөпүттэр паникалаабаттарын гына үөрэнээччилэр бу оскуолаҕа бараллар дуһуохту итиннэ Ити эмиэ биһиги сэрэхтээх буолуу отдел үлэтин биир атын туспа хайысхата информационная безопасность диэтэ. Эмиэ биһиги системно үлэлиирбит наадатыгар араарабыт. Биир өттүттэн буоллаҕына техническэй өттүтэ. Ол аата биһиги сайтарбытын, электроннай почталарбытын били көрүнүөхтээхпит. Тас дойду тугар регистрациялаабаккабыт. Бэйэбит ити туох буола турар дии переход на отечественный продукт сферу миигин киирдэ дии холобура ол оннугу туттабыт. Онтон биир өттүтэ буоллаҕына аны оҕолорбутун кытта үлэбит. Үлэбит. Бу Өргөн бэйэтин этиитигэр били этэн аһарда дии хаста даҕаны оҕо аймах сылынан биллэрилиннэ диэн. Ол улахан былааннаах, ол былаан иһигэр эмиэ баар ити оҕону кытары үлэ туһунан. Онно биһиги сүрүн биир болҕомтобутун уурарга былааннанныбыт төрөппүтү кытыннарыыга күүскэ. Тоҕо диэтэххэ оҕону биһиги хайдах даҕаны модьуйар даҕаны, хонтуруоллуур даҕаны бырааппыт суох. Ол эрэн кини оҕо бу тас дойду контейнерыгар киирэн олорор буолла дии. Ону хайдах даҕаны боппоккун араһанай куйаар ситимигэр баар тохтор. Ону бобор кыахпыт суох эрээри биһиги хонтуруоллаан халайан биэрэр бырааптаах. Онно сүрдээх улахан билигин ити информационнай киирсии буола турар. Тас дойдуттан улахан дьайыы бара турар. Анал үөрэхтээх дьоннор олороллор. Уонна кинилэр ол биһиги санаабытыгар дьайар сылтан итинник туохтары ыыталлар. Сымыйа сурахтары ыыталлар. Россия үрдүнэ. Онно биһиги төрөппүттэрбит, онно оҕолорбут ону истэн бараннар долгуйан хаалбыт эбэтэр куттанан хаалбыт буоллахтарына, ол аата сыалларын ситиспиттэр. Кинилэр сыаллара оннук долгутар уонна куттуур сыалтан инник гыналлар. Ону дьигинэн биһиги ол онно утары ону көрсөр уонна эппиэттэһэр бары туохпут баар, билигин бэлэммит баар. Росгвардия да өттүттэн буоллун, МВД да өттүттэн буоллун биһиги бэлэммит баар. Эрээри ону төрөппүт уонна оҕо билигин өйдүөн наада. Били сөптөөхтүк ылынан анализтаан бу мин сөпкө өйдөөтүм да сыыһа өйдөөтүм да тоҕо мин мантан долгуйан хааллым уонна тоҕо манныкка тиийэн олоробунуй куттанан олоробунуй диэн маннык өйдүүр буолуохтаах. Сөпкө өйдүүр буолуохтаах. Сөп. Дьэ, Степан Андреевич, оттон иһитиннэрин иһин махтанабын. Бириэмэ хааллаҕына өссө кэпсэтиэхпит. Дьэн билигин биһиги бу дьэ хас биирибит ахсыныта идэлэр тустарынан биһиги сырдатабыт. Ол курдук бу следователь буолуон баҕалаах ыччат бу болҕомтотугар бүгүн дьэ студиябытыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ис дьыала министиэристибэтин Дьокуускайдааҕы силиэстийэлиир салалтатыттан ыҥырдыбыт сүрүн следователь Юлиана Валерьевна Морукова уонна следователь Иннокентий Николаевич Тимофеев үтүө күнүнэн. Дьэн Юлианалаан Иннокентий бу бастаан бу следователь буолуохпут диэн хаһан быһаарыммыккытый, ханна үөрэммиккитий, дьэ ол туһунан билиһиннэриэҕин. Мин ханаабынан киһи кыра эрдэҕиттэн бу туох буоларын быһаарынар. Холобур, мин төрөөбүт дойдубар Уус Алдаҥҥа Байаҕантай нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Ол онно оскуола эрдэхтэн биһиэхэ военно-патриотическай иитиини улаханнык сайыннаран ыыталлар этэ оскуолаҕа. Араас түмүктэр, биһи күрэхтэһиилэргэ оскуоланы холобур икки аҥаардыыллар этэ. Уонна военнай туохтары күрэхтэри ыыталлар этэ. Онтон ыла уже туох киһи быһаарынар эбит. Мин бу идэни талабын, бу полиция өттүнэн бэрээдэги кэһиини тугу хайыыбын диэн уже оскуола эрдэхтэн быһаарыммытым. Онтон оскуоланы бүтэн бүтэрэн бараммын туохха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка юридическай факультетка үөрэнэ киирбитим юриспруденция өттүнэн. Ону бүтэрэн этэҥҥэ бүтэрбитим. Бүтэрэн бараммын миэхэ куратордаах этим. Онно үөрэнэ сылдьан. Кини эппитэ, ханна үлэлии барыаххын баҕараҕын диэбитэ. Ону мин эппитим, следователь буолуохпун баҕарабын диибин. Ону кини хасыҥҥы күнү дипломмун ылбытым. Уонна хасыҥҥы күнүгэр следственное управлениеҕа тиийбитим собеседованиеҕа. Онно тиийэн бараммын уже үлэлээн киирэн барбытым. Стажировкабын ааспытым. Онтон 4 сыл Өймөкөөн районугар үлэлээбитим следователинэн. Онно араас туохтары, дьыалалары бүтэрэн, Хайаан бу куоракка переводтанан кэлбитим. Уонна билигин куоракка бастакы отдел полициятыгар старший следовательнай үлэлии сылдьабын. Үчүгэй, аха, Иннокентий. Үтүө күнүнэн, Сибирде. Мин бэйэм Ньурбулууттан сылдьабын. Следователь идэтин олох оскуолаҕа сылдьан талбытым. Бу миэхэ юриспруденция диэн араас интэриэһиргээбитим, сокуон туохтарын. Быһаарсан диэн киирэн баран, 11 класска ЕГЭ-ҕэ история уонна общество туттарыам диэн оруктаммытым. История общества туттаран бараммын, целевое образование диэн баарын билбитим МВД-ттан. Ол кэмҥэ 14 сылга МВД-ттан 10 киһини талар этилэр Хабаровскай үөрэххэ, Хабаровский государственный университет экономики и права диэн. Онно олус күүстээх конкуренция этэ. Дьон баҕалаахтар элбэх этилэр. Ол конкуренция кыайаммын Хабаровскай государственный университетка үөрэнэ киирбитим. Город Хабаровск. Олус үчүгэй куорат эбит. Сөбүлээбитим. Ол үөрэҕин даҕаны сөбүлээбитим. Этэҥҥэ бүтэрэн диплом ылбытым. Диплом ылан баран сразу же армия барбытым. Армияттан кэлэн баран уже контрактаахпын бу. Обязательно 100% үлэҕэ ылаллар, если у тебя целевое образование. Сразу же МВД-га үлэлии киирбитим. Бастаан Мэҥэ Хаҥаластан хаҕалаабытым. Мэҥэ Хаҥалас следствиетиттэн хаҕалаабытым. Сразу этиэхпин баарабын, следствие коллектива, ну, по сравнению с другими коллективами, наверное, не буду говорить, то ордук сплоченный эбит. Бэйбэлэрэр көмөлөһөллөр, более опытный коллегалар хайаан да хүбүлээн береллер. Кыбыстыбакка ыйтан ыйтан иһиэххин һэ бошолук хайаабаттар, бардыр көмөлөһөллөр, хайыыллар. Инник этэҥҥэ үлэлээн үс сыл мэһэҥ күллээбитим. Ол кэнниттэн куоракка вышестоящий должностька көһөн кэлбитим. Следственная часть по расследованию организованной преступной деятельности диэн. Онно эмиэ үбүлээн үлэлээбитим аҕай. Олус интэриэһинэй, улахан дьыалалары расследуйдаан айан. Билигин мин иккис отделга көстүм следствиеҕа. Онно эмиэ бу следствие үлэтэ уопсайынан дьоннор худьбаларын быһаараҕын, ол улахан эппиэтинэстээх үлэ. Хайаан даҕаны грамотнай буолуохха наада, внимательный, дьоннордуун контакт булан кэпсэтэргэ үөрэниэххэ наада. Вот. Онтон дьэ туох ыарахаттары көрсөҕүт үлэҕитигэр? Оттон ыарахаттарбыт диэн хас биирдии мин санаабынан хас биирдии бу расследуйдуур дьыалабыт хим биир туох эрэ атыннаах буолар. Бэйэ-бэйэлэриттэн Манна индивидуальный подход надо болар хас биирдии дьыала. Ону хас биирдии дьыала это туох буолаа дьоннор проблемалара туохтара он тукайдарын баһары барытыгар киирэн хайаан ыйыталаһан туох сүрүнүн барытын билэн түмүктээн таһаарабыт. Баһары Онотон олох билим дьыаланы арыйбыт хим бир бар буллаҕа дьүлэҕэ топпутугар. Ону дьыалалар элбэхтэр аха. Вот очень элбэх баа дьыалы расследуйдубут. Элбэх баа дьыала расследуйдубут. Дьыала расследуйду сылдьаммыт өссө преступление булабыт. Онно эмиэ дьыала көбүтэбит. Онно дальше расследуйдубут ортойбутун эмиэ. Онотон эһиги бу силиэстийэлиир салалтаҕа үлэ вакансиялара тахсыбыттара ханныктарый? Онно да бу биһиги экраммытыгар адрес көстөр. Биһиэхэ следствие вакансия бе бар. Вакансии старшего следователя баллар, вакансии следователя, уонна помощники следователя эмиэ вакансиялар бе баллар. Ол следователь боларга самый главный критерия үрдүк үөрэх надо, высшее бакалавр, либо же магистратура специалитет. Юридическое. Юридическое именно образование надо. Бу эдэр дипломнаах оҕолорго эттэххитинэ самый үчүгэй идэттэн идэтинэн үлэлиир хаҕылыыр следствие диэханыгын, потому что онно не требуется именно стаж работы игин сразу кэлэн үлэлээн хаҕылыаххын Онна следователь должноһа это АПГ должность. Кэллэ кэлэ сразу же младший лейтенантан хаҕылыгын. Онна бу ис дьыала министерствотын иһигэр следователь туга тоох диэн средний начальствующий составка киирэр. Ол иһин кэллэ кэлээт улахан эппиэтинэстээх буолан сразу. Онно киһи хардаан сразу көрдөрөр. Дьэ билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Онон дьэ следователь буолуон баҕарар баҕарар ыччаттар эһиэхэ сүбэ биэрэ-ама кэллилэр. Бу дьэ следователлэр, онон биһигини кытта бииргэ буолун. Уонна тохтобул кэнниттэн биһиги литературнай институт уус-уран тылбаас кафедратыгар дьэ хайдах туттарсан киирии туһунан сүбэ-ама истиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. 8 94 279 Хүрбэкки 62 нүөмэргэ кэпсэтиигэ кыттыһын, ыйытыыларгытын ыытын, тутатына ыалдьыттарбыт эһиэхэ эппиэттиэхтэрэ. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биирни көрө олороҕут. Биһиги де бу бүгүн следователь идэтин туһунан кэпсэтэ олоробут. Дьонтон бу итыы киирбит биһиэхэ тохсус кылаас кэннэ следовательга үөрэнэр оҕо ханна барыан сөбүй диэн. Бу манна уонна оҕолорго сүбэлиэҕин. Ханна үөрэнэллэрий, ханна Тустаах бүтэрэн баран бу среднее профессиональное образование үөрэнэллэр де юридическое именно направлениеҕа. Ол үөрэххэ үөрэнэн бараннар бүтэрэн бараннар, среднее образование ылан бараннар, үрдүк үөрэххэ туттарсыахтарын сөп, именно юриспруденцияҕа, либо же куоракка булан СВФУ, инэн юриспруденцияны диплом биэрэр үөрэхтэр элбэхтэр куоракка. Ол эссе даҕаны центровузка ыныргар бөһүөрэктэр бааллар. Ол үөрэххэ үөрэнэ сылдьан, заочно да буоллун, очно да буоллун, хайыха следователь үлэтигэр киирэн үлэлиэххэ сөп во время обучения. Биһиэхэ ыйытыы киирэр. Оҕом орто үөрэххэ платнайга юридическай үөрэнэ сылы практикатын эһиэхэ ааһыан сөп дуо диэн. Конечно, ага, практика. Ханна билсэрий ат нөмерге? Төрдөн бес, төрдөн хэтте, хөрбе бир номерге билсин. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бу үөрэнээччилэр следователь буолуон баҕарар буоллаххытына, бу биһиэхэ бүгүн следователлэр кэлэн олороллор, онон дьэ эһиэхэ сүбэ-ама биэриэхтэр, онон биһиэхэ биэриигэ кыттыһын. Биһиги биэриибит салҕыы баран иһэр, ол курдук Алексей Максимов Горькай аатынан литературнай институт уус-уран тылбаас кафедратыгар дьэ туттарсыан баҕалаах оҕолорго дьэ болҕомтолоругар Ол курдук дьэ бу кафедра доцена Саха Республикатын культуратын түөлээх үлэһитэ Российскай Федерация суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Аита Ефимовна Шапошникова уонна институт бэһис кууруһун студиона Анжелика Эверста бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар үтүө күнүнэн. Дьэ, баһаалыста Аита Ефимовна дьэ бу литературнай институт туһунан Дьэ бу уус-уран тылбаас кафедрата диэн олус интириэһинэй, оҕолорбут диэн интириэһиргиир буолуохтаахтар. Манна хайдах туттарсан киирэллэрий, саха сириттэн хас оҕо бүгүҥҥү күҥҥэ үөрэнэ сылдьарый? Биһиги Алексей Максимович Горькай аатынан институппут Москва куоракка баар. Куорат хабайар хаба ортотугар Тверской бульварга. Онно билигнитэ тылбаас салаатыгар түөрт оҕо үөрэнэр. Онтон бу биир студенткам кэлэн олорор. Ону таһынан өссө биир уол баар, ол гынан ол уол драматургия салаатыгар үөрэнэр. Ити курдук ол аата биэс саха ыччата үөрэнэ сылдьар. Литературнай институт бу аан дойдуга хобус соҕотох институт уонна атын дойдуларга эмиэ суох маннык үөрэх кыһата. Ол иһин этиэхпин баҕарым былыр былыргаттан саха суруйааччылара айар дьоно бу институту сөбүлээн үөрэммиттэрэ диэн. Мин билэрбинэн, мин анаан-минээн аахпытым, төрдүн суруйааччы бүтэрбит бу биһиги институппутун ол иһигэр Семен Данилов, Николай Якутскай, Леонид Попов, Петр Тоброков, Василий Гольдеров игин диэбит курдук дьоннор. Самай чулуу народный суруйааччы буолбут суруйааччыларбыт бары ол онно үөрэммиттэрэ. Билигин буоллаҕына, оттон аныгы халыыбынан, аныгы хайысханан үлэлии олоробут. Ол аата манна бу тылбаас салаата үрдээх күүскэ үлэлиир. Биһиги тылбааска уус-уран тылбаас кафедрата. Ол курдук биһи холобура бу Россия тылларыттан тылбаастыыр омуктар онно билиҥҥитэ үс норуот баар. Биһиги сахалар, уонна удмуртар бааллар, уонна татаардар. Ол иннэ биһиги башкирдар үөрэммиттэрэ, бүрээттэр үөрэммиттэрэ, уонна эмиэ өссө биир бастакы татаар группата үөрэнэ сылдьыбыта. Инньэ гынан оттон бу Кырдьыгын эттэххэ, оттон ити ковид игин диэн хамсык ыарыы үөскээн оттон условия кытаанах этэ гынан баран, биир да оҕо инчирээбэккэ бары үөрэхтэрин бүтэрдилэр. Инниктэн оттон ыччаттарбын, студеннарбын хайгыахпын баҕарабын, тулуурдаах эбиттэр. Сахалары биһиэхэ үрдээҕин диэн сөбүлүүллэр, астыналлар халалта, ректорат үлэһиттэрэ, профессордар. Оннук буолбат да, Анжелика? Аха. Анжеликаттан ыйытыахха. Анжелика дьэ бэһис курс, номнуо бэһис курс, уонна дьэ хайдах үөрэнэ сылдьаҕын, ханнык экзаменнар туттаран киирбиккиний, дьэ үөрэнэргэ төһө интириэһинэйий, оннотон бу биһигини республикабыт бары, бары көрөн олороллор, оҕолор эмиэ баҕараллара буолуо. Онон дьэн сүбэн аман. Ото мин уопсайынан Орлыйыны бастаан бүтэрбитим. Онон сон биирис класс, онно ол целевойунан киирбитим бастаан уопсайынан литературный институкка. Мин нуучча тылын уонна литератураны эрэ туттарбытым. Вот оно курспар самый үрдүк баллаах этим. Ол иһин үчүгэй баайдык киирэн хаалбытым. Онно уопсайынан туох манна өссө творческий экзамен ааһыахтаах этибит. Этюд суруйабыт, ол аат кыракый кэпсээн диэн курдук тылбаас оҥоробут, саха тылын мен тылбаастаабытым. Онно мен однокурсниктарым. Онно өссө собеседование ааҕыт. Ол собеседование уопсайынан нуучча тылын литературатын уопсайынан бартын ыйыталлар там Серебряный век индиан этот поэты, писатели индиан ыйыталлар. Онно миэхэ ким барыта Евгений Евтушенко түбэспит миэхэ кини туһунан кэпсээбитим. Ону уопсайынан үөрэнэргэ олус үчүгэй. Биэх ол литинститут кырдьыкты бу аан дойдуга биэрэр инник институт, ол иһин ол соҕурууттан ыйан кэлэн учууталлар, суруйааччылар лекция ыыталлар. Лекция ыыталлар өссө. МГУ-ттан кэлэн үөрэтэллэр, МГУ-ттан кэлэн РГУ-ттан кэлэн үөрэтэллэр, холобура, Высшая школа экономики диэнтэн эмиэ үөрэтэ кэлэр дьоннор бааллар. Оннук Ону ол институт бутугар өссө мероприятие бөҕөтө ыыталлар. Холобур там столетие там писателей диэн курдук оннук элбэх паамыннык мероприятие ыыталлар. Онно бэйэн кыттан кэпсээн суруйаҕын эмиэ ол поэма суруйаҕын холобур или ол сценарийын суруйуоххун эмиэ драматургия кыттан. Онтон дьэ ханна бүтэрдэххинэ ханна үлэлиигин? Инники план? Мин целевикпин. Мин бэйэм туох договор уже тутарсыппытым. Ол иһин бүтэрэн баран туох ПЕ издательствоҕа киирэн үлэлиэхтээхпин. Оннук үчүгэй. Олоототтон оҕолорбут тутатына үлэҕэ үлэлээх буолаллар буоллаадьыбыт да. Аха онотон билигин үөрэххэ туттарсыттан дьэ саҕаланыаҕа дии. Аа, то үөрэххэ туттарсыы дьиҥинэн саҕаланна. Биһиги айар күрэх биллэрбиппит тылбааска. Ол тылбаас балаһыанньата ити Саха сирин суруйааччыларын ассоциациятын сайтыгар баар. Он, ол ассоциацияны Олег Сидоров салайар. Отон баҕардахытына булан итиннэ бегущий строкаҕа көстөрө буолуо дии. Ханна көрөргүт, онно биһи институппут сайтын аадырыһа эмиэ баар. Ити экраҥҥа ити студеннарым сорохторо көстөллөр. Туох диэхпин баҕарам. Биһи институппутун айар үлэҕэ үөрэтэр буоллахтара дии. Ол иһин холобура бу үөрэх түмүгүнэн ханнык баҕарар идэлээх буолуохха наада. Биһиэхэ полемика холобура хайдах эрэ киһи бэйэтин санаатын дакаастыыр эбэтэр культурнай баҕайытык оттон дьону кытта кэпсэтэн туруулаһан бэйэтин интэриэһин маннык көмүскүүр үөрүйэххэ үөрэтэллэр полемика искусствота диэн ааттанар буоллаҕа дии ону таһынан ол айар хайысха буолан сценариста буолуохха сөп холобура араас пресс-службаҕа журналист быһыытынан үлэлиэххэ сөп Мин хубу институту хэттон тоҕус сыллаах бүтэрбитим, хастах киһи буоллаҕым дии. Ол онно сэттэ буолан бүтэрбиппит. Онно ол түмүгэр, ол үөрэх түмүгэр бииргэ үөрэммит оҕолорум киһи хара бөҕө буолбуттара. Ол курдук бу иһи билэҕит Валентина Николаевна Сыроватская диэни Ис дьыала министерствотын бу информационнай сулууспатын салайбыта полковник, ол мин однокурсницам. Кини тылбаасчыт буолан бу икки тылынан олох үчүгэйдик кэпсэтэр, суруйар уонна информацияны биэрэр кыахтаах буолан кини итинник дуоһунаһы ситиспитэ уонна өр сылларга ити дуоһунаска үлэлээбитэ. Ону таһынан Мария Егоровна Алексеева диэн Кини буоллаҕына Ил Түмэҥҥэ уһуннук үлэлээбитэ. Ол түмүгэр кини Ил Түмэн дьыалабай кумааҕыларын бэрийэр уонна ону оҥорор, суруйар управление начальнига буолбута. Үрдээх улахан дуоһунастаах государственный советник первого класса диэн быһылаҕа туга дуоһунаһа. Вот, оннуттан Альбина Андриановна диэн Борисова диэн баар кини Ойуунускай, Платон Ойуунускай тылбаасчыта. Уонна биир кэмҥэ Бичик кинигэ кыһатын главнай редактора буола сылдьыбыта. Ити курдук үлэлээбиппит. Мин Далбар Хотун редактора этим биир кэмҥэ. Оҕордук онон билигин буоллаан ити Москва курдук сиргэ баран үлэлии сылдьабын. Ол аата биһиэхэ ити биһи сатыыр үөрүйэхпит, сатабылбыт икки тылынан кэпсэтэр, суруйар, тугу эрэ толкуйдаан таһаарар, айар үөрүйэхпит биһиэхэ наһаа туһалыыр. Холобура, олох любой ханнык баҕарар үлэҕэ үлэлиэхпитин сөп, ханнык баҕарар эйгэҕэ. Туох да онно уустук суох, холобура, икки тылынан толкуйдуу үөрэммит киһи ханна баҕарар наадалаах диэн. Оннук Аита Ефимовнаттан көрөөччүлэрбит дьэ бу литературнай институтка уус-уран тылбаас кафедрата туттарсыан баҕалаах оҕолор тутатына билигин быһа эфирга бу WhatsApp нүөмэригэр хайаан да суруйуун Аита Ефимовна дьэ эппиэттиэҕэ онно экраҥҥа баар нүөмэргэ киниттэн эмиэ билсиэххитин сөп. Биһи бириэмэ хааллаҕына өссө кэпсэтиэхпит. Билигин Россия президенэ Владимир Путин дойду стратегическай сайдыытыгар национальнай сыалларынан 2018 сыллаах ыам ыйынааҕы ыйааҕын чэрчитинэн 12 хайысхалаах национальнай проектары анаабыта. Олортон биирдэстэрэ наука национальнай проект буолар. Бу хамсааһынан элбэх тэрээһиннээх тэрээһиннээх үлэлэр ыытыллаллар. Быйыл Россия наука академията тэриллибитэ 300 сылын туолар, Дьокуускайдааҕы научнай киин төрүттэммитэ 75 сылын бэлиэтииллэр. Саха Республикатын наукатын академиятын президенэ Леонид Владимировтын наукаҕа дебу ситиһии туһунан биһиги интервью буппут, ол туһунан кэлэр материалга билсиэҕин. Саха сирэ наар наукаҕа сыһыаннаах сайдар этэ. Биһиги саха омук тымныыны кытары олоробут, онон тымныыны биһи өстөөх оҥостубакка, тымныыны биһи аргыс оҥостон кэлбиппит, доҕор оҥостон, хахха оҥостон. Онон ити барыта наука диэххэ наада. Ол наукабытыгар диэххэ сөп бу 300 сыл ынараа өттүгэр бастакы Камчатскай экспедицияны тэринэн хомунан бу Дьокуускай куораттан Остроктан мантан саҕалаан барбыттара Витус Беринг командата. Ол командата саха омук улахан ситиһиилэригэр итиннэ тирэҕирэн барбыта. Онон бу Россия ол оччотооҕу ситиһиитэ бу хотугу илин ситиһиитэ ити Американы даҕаны Алясканы даҕаны ити иннэ тиийээһинэ Арктикаҕа да тахсааһына барыта наука биэрбитэ. Онно дьэ бу саха сирэ улахан кылааттаах, онон биһи оҕолорбут билигин бу наукаҕа сысталлара, тымныыны үөрэтэллэрэ бу адьахай кэнники кэскиллээх буолуо. Онон этиэххэ наада бу билиҥҥи биһи наука ситиһиилэрбит барыта эмиэ тымныыны үөрэтии. Бу мерзлотоведение института, тымныыны чинчийэр институт аан дойдуга биллэр улахан ситиһиилэрдээх. Билигин бу криолитозонаҕа тымныы иһиригэр биһи криохранилище патеннаахпыт. Ти манна араас сиэмэлэри бурдук арааһынай үүнээйи сиэмэлэрин хрании гына биһи бу элбэх сылларга турара электричество уот туһаммакка эрэ бу естественный тымныыны туһанан оҥорор хранилищелаахпыт. Тымныыны кытта сибээстээх биологическай үлэ бара турар Институт биологии кириллитозоны кинилэр тымныы тымныыга адаптацияны ааһарга устойчивасы биэрэр организмҥа гены көрдүү сылдьаллар. Вот. Бу улахан үлэ бара турар. Медицина улахан үлэлэр бараллар эмиэ Рева Захарович Алексеев улахан үлэлэри ыытан ыыта турар эмиэ бу үлүйүүттэн тыкаан киһи тыкаанин хайдах гынан восстанови гынарга тутууга да бараллар тыа хаһаайыстыбатыгар улахан үлэлэр бара тураллар билигин хайдах бу биһи тыйыс условиябытыгар түөт урожай ылыахха сөбүй вот ити курдук ситиһиини государственный премия лауреата Павлова Сахаяна Афанасьевна наука доктора ситистэ бэйэтин командатын кытары бу оннук улахан бу аан дойдуга барбатах улахан уровеннаах үлэ барда ситиһии ылынна. Мамонтовай фаунаҕа үлэлии сылдьар биһиги бу палеонтология үлэлии сылдьар специалистарбыт бу элбэх интэриэһинэй дааннайдары буллулар, аан дойду эмиэ биллэр. Бу химияҕа улахан үлэлэр интэриэһинэйдэр бардылар эмиэ бу саҥа материаллары ылааһыҥҥа үлэ барда. Бу Охлопкова Айталина Алексеевна үлэлэрэ бэйэтин эмиэ үөрэнээччилэрин кытары биһи бу уже отуттан тахса сыл буолла химиктэри бэлэмнээбиппит бу манна тирэҕирэн ол эмиэ результаттара кэллилэр. Онон биһи наукабыт саха науката адьаха передовой рубежтарга сылдьар. Уонна ити Малай академияны кытары бииргэ үлэлээн бу ыччаттарбыт эмиэ билигин даже спутник таһааран космоска бу оҕолор оҥорбут спутниктара үлэлии сылдьар. Бу интэриэһинэй даннайдары ылан обработкалыы сылдьаллар. Онон наука биһиэхэ оҕолорго даҕаны күүскэ хайда турар. Онон бу хайдыһа, онно өссө бу тымныы нишатын наукатын биһиги хаха учуонайдары бэйэбит ыччаттарбытын кытта баһылааммыт Арктикаҕа лидерскэй позицияҕа биһи тахсыахпыт. Ол биһи главнай сыалбыт. Ону тула араас хадаачалар бааллар. Ол дьэ хадаачаны толорууга оскуола оҕоҕо оҕолор оҕор дэхтэриттэн биһи формируйдуохтаахпыт кинилэргэ итинниги. Кис сылбыт ааста наука технология сылын диэнэ дойдубут президенэ биллэрбитинэн онон үһүс сылы саҕалаатыбыт. Онно биһиги киирдибит бэйэбит улахан программабытын главабыт бигэргэттэ Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин дьаһалынан онон биһи улахан программалаахпыт комплексно научное исследованиены иккис этабын бүтэрэн эрэбит быйыл бүтэһик сыла ол үчүгэйдик бүтэриэхтээхпит уонна үһүс комплекс научное исследование этабын саҕалыыбыт. Онон бу кэлэн иһэр 300 сыл Российская академия наук 300 сааһын туоларыгар мин бары учуонайдарга, бары наукаҕа сыһыаннаах дьоннорго уонна эдэр кэскиллээх ыччаттарбытыгар наукаҕа кэлин, науканнан науканан дьарыктанын, наука инники кэскили барытын биэрэр наука. Саха Республикатын үөрэх уонна наука министиэристибэтэ республика үрдүнэн тохсунньу ахсыс күнүттэн олунньу хүрбэҕис күнүгэр диэри наукалын күн ахсын диэн акция тэрийэр. Дьэ, үөрэх кыһаларын үөрэнээччилэрэ, төрөппүттэр, устудьуоннар уонна учуонайдар бары көхтөөх кыттыыны ылаллар. Бу акция сыалын-соругун уонна ханнык тэрээһиннэр ыытылалларын туһунан министиэристибэ сүрүн специалиһэ Надежда Григорьева билиһиннэрэр. Бу биһиги акциябыт наукалыын күн ахсын диэн сыала-соруга наука киһи олоҕор туһалаах дьайыыта, науканан дьарыктанар туһалааҕын көрдөрөр. Оҕолор холобура билигин бу акцияҕа кыттаннар араас тэрээһиннэргэ кыттыыны ыла сылдьаллар. Холобура олунньу хүрбэ тохсус күнүгэр первооткрыватель күнэ буолбута. Бу күҥҥэ аналлаах элбэх тэрээһиннэр буола тураллар. Детсадтарга уонна оскуолаларга холобура Якутский научный центр олунньах сыс күнүгэр аһаҕас ааны биллэрэр Хэттэ научнай институттарыгар. Бу күн сарсыарда уонтан күнүс бииргэ дылы баҕалаахтар кэлэн бу научнай институттар тугунан дьарыктаналларый, туох саҥа арыйыылар баалларын барытын көрдөрүөхтэрэ, экскурсиялары ыытыахтара. Уонна бу научнай институттарга баар музейдарга сылдьаннар хаҥа таккыбыт пособиялары, учебнай пособиялары барыларын кытта билсиэхтэрин сөп. Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, үөрэнээччилэрэ уонна уһуйаан иитиллээччилэрэ. Биһиги бу наука күннэригэр аналлаах тэрээһиннэргэ кэлэн көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Онон наукалыын күн ахсын акция хайаан да кыттын диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги дьэ бу литературнай институт туһунан кэпсэппиппит, дьэ туттарсыы туһунан. Өссө бу институкка ханнык салааларга туттарсан киириэххэ сөбүй? Итинник анал целевой набора суох драматург, прозаик, поэт идэлэригэр үөрэниэххэ сөп. Ону интэриэһинэй диэн быйыл мин бэйэм ити киири экзамен буолар кэмигэр онно баар буолуом уонна төһө баҕарар оттон консультация биэрэн, халайан биэрэн оҕолор ханна кэлэллэрин, баралларын барытын быһааран биэриэхпин сөп. Оттон биллэн турар творческай конкурс диэн баар. Ол творческай конкурска кинилэр эрдэттэн айбыт үлэлэрин ыыталлар буоллаҕа дии. Хоһооннорун, кэпсээннэрин, пьесаларын, сценарийдарын ыытыахтарын сөп. Ол сценарийдары онон холобура кинилэр уже ВГИКтан кэлэн үөрэтэр преподавателлэри кытта салгыы сайыннарыахтарын сөп. Ол оннук ВГИГы кытта биһи ыкса тутуһан үлэлиибит. Ону таһынан биһиэхэ иккис үрдүк үөрэх көҥүллэнэр буор босхо диэн. Холобура, бу СВФУну бүтэрэн баран, хастаһыл үлэлээн баран, о, мин маннык идэлээх буолуохпун баҕарбат эбит, мин суруйааччы буолабын дии саныыр киһи иккис үрдүк үөрэҕи босхо үөрэнэр биһи сытыппыта. Ол оннук Путин этиитинэн ыйаах тахсыбыта уонна онон распоряжение бар Мишустин илии баттаабыт распоряжениета. Ол аата ол аата он вуһу ааттаабыттара смыслообразующие вузы страны диэн. Ол он вуз иһигэр бу литературнай институт киирэр. Оҕурдука. Онон дьэ оҕолор, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр болҕомтоҕутугар дьэ бу литературнай институтка тылбаасчыт идэтигэр хайаан даҕаны туттарсыаххытын наада. Тылбаасчыт эрэ буолбатах. Буолбатах араас идэлэргэ. Кэпсээнньит, поэт, драматург, литературный критик. Ол төгүрүччү бу идэлэри барытын баһылыахха сөп буоллаачы бу институтка. Дьэ көрөөччүлэрбит ыйытыыларгар киириэҕин, ол курдук маннык ыйытыылар киирбиттэр. Төрөппүт урукку погашенный судимостаах буоллаҕына, оҕо үөрэххэ киириэн сөп до юридическайга оҕо следователь буолуон баҕарар диэн. Өскөтүн эн чугас аймахтарын, төрөппүттэрин, оҕолорун, кэргэнин судимостаах буоллахтарына үлэҕэ кыайан ылбаттар. Но үөрэххэ үөрэнэ киирэтэрин, конечно. Үрдүк үөрэх физкультурнайын бүтэрбит буоллаҕына, полиция үлэтигэр ылаллар дуо диэн. Үрдүк физкультурнай үөрэхтээх буоллаҕына, уник уже дипломнаах сылдьан, өссө эбии үрдүк үөрэххэ юридическайга үөрэнэ сылдьар буоллаҕына, үлэҕэ киирэн иһэр. Физкультурный буолла өссө үчүгэй. Бээтин бу физическай тугун да подготовканы аһарга бээтиэрэ менен. Онотон бу Юлианыттан бу көрө олороммун олус кэрэ, бу маннык ыарахан баай үлэҕэ хайдах бу психологическай тургутууну ааһаҥҥыт, эһи бу бир үлэҕит ыарахан буллаҕа да психологическай туохтаах, ону дьэ хайдах тахсаҕытый бу мантан, хайдах эһи сынньанаҕытый ити туһунан? Хас биирдии күн хим бир ыараханнык ааһар. Хим бир туох ара ыараханы көрсөҕүн, онтуйгун ситиһиэххин наада. Мин санаабынан, мин бу үлэҕэ төрөппүттэрим поддержкаларынан сылдьабын. Кинилэр куруук сүбэ-ама биэрэллэр. Уонна бу манна олус көмөлөһөр диэн спорт буолар. Холобур, сүүрэҕин, сүүрэҥҥин туох баар туохон күннээҕи буолбут ыарахаттары барытын таһаараҕын. Мин оннук гынан таһаарааччым ыарахаттары. Отон үлэ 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 курдук сыһанастаххынан наһаа маннык чугас үөрэххэ ылымахха үлэлээтэххинэ спокойно хайахап. А так бу Юлиана эппитин же курдук спорт олус көмөлөһөр паар таһаарарга. Уонна бу хин бириэмэтэ тутуллар, үлэ бириэмэтэ. Биһиэхэ онон хин бир личный бириэмэ хин бир бар ханньанарга. Дere көрөөччүлэрбит хуруйаллар. Горгоятный институтка ИГИ общество история туттарар оҕо туттарсыан син дуо? Уонна целевое хантан ылыахпытын, билсиэхпитин сөбүй диэн ыйталлар. Литературныйга да. Институтка туттарс. Туттарар экзамен оттон туох ИГЭ баалынан нуучча тыла уонна нуучча литературата учуоттанар. Уонна атын наадата суох курдук буолар. Ол оннугар оттон внутренний экзамен диэни туттараллар, изложение суруйаллар, кылгас сочинение суруйаллар бу Анжелика этте дии. Уонна кэпсэтии собеседование диэн баар. Дьэ онно ол преподавателлэр, профессордар ыйыталлар бу оттон литератураҕа кини туох сыһыаннааҕын билэллэр, тоҕо кини суруйааччы буолуон баҕарарын, ханнык суруйааччылары таптыырын, ханнык айымньылары таптыырын, ону токкоолоһон ыйыталлар, билэллэр. Онтон ол тута биллэр буолар. Бу оҕо төһө начитанная ааҕа үөрүйэҕэ аахпат оҕо оттон кыайан эппиттик кыһа суох вопроска. Онон Анжелика оттон дем туттарсыан баҕалаах, бу литературный институтка туттарсыан баҕалаах оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй? Кытаатын. Литература литератураны литератураны үчүгэйдик ааҕын. Кырдьыкта ол литературный институкка сүгүн аахпатыым буоллаххына иһин биир сатаан киириэн Ону хайдах саҥаргыттан кэпсииргиттэн иһин эмиэ көрөлөр буолар. Ону ону уччутулгун көрөлөр күүскэ. Ол изложениены холобур суруйбутугар бэйэтинэ вообще сразу үс группа гынан тэрийэн кээспиттэр. Бу куһаҕаннык билэр оҕолор диэн, бу ну, чутохтук билэлэр, онно бу үчүгэйдик билэлэр оҕолор диэн. Ол ол нуучча тылын үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Хөп. Дьэ көрөөччүлэрбит суруйаллар. Оҕом кинолог буолуон баҕарар, ханна билсиэхпитин сөбүй дииллэр. По любым вопросам били кадр өттүнэн үлэ киирэн баала дьоннор төрдөн бес төрдөн хэтте хүрбе биирден нөмерге риэттерин хэп. Онно бу отдел кадров по любым вопросам көмөлөһөрүн хэп. Физкультурнай бүтэрэн баран, армияҕа баран кэлэн баран, МВД-га үлэлиир кыахтаах буолар дуоҕа диэбиттэр. Бу успедан эппитим, бу эр киһи полиция МВД үлэлии киирэригэр обязательно армиялаах буолуохтаах. Уонна доруобуйаны олус көрөллөр. А1, А2 комиссия, комиссия, военно-врачебная комиссия канада. Дорооболорун полиция үөрэҕэр хараҕа мөлтөх буоллаҕын сатаан киирэр дуу? Киирэн хэп, потому что именно следователь дьиэтэ бу туох требованията наһаа улахан буотах по состоянию здоровья, нежели как в других подразделениях полиции. Онтон дьэ бу реклама быыһыгар, тохтобул быыһыгар Степан эппитин дии, бэйэҥ учутала эбиккин, учутал учуталаҕын, онон диэн үөрэнээччин, эмиэ следователь. Мин аҕыс сыл оскуолаҕа учууталынан үлэлии сылдьыбытым. Биир выпусктаахпын, манна Дьокуускайга ЕКТ-гэр. Ону бу соторутааҕыта үлэ миэстэтэ игин көстөрүгэр ити оҕолорбун кытта билсэ сылдьабыт телефонунан. Ону биир уолга эрийэн тиийбиппэр мин Следственный комитекка үлэлии сылдьабын диэбитэ. Ону онтон бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка орто үөрэхтээх буотах этиҥ да орто үөрэхтээх ылаллар эбит да диэн ыйыттаҕым дии. Ону суох мин билигин үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьабын уонна үөрэнэ-үөрэнэбин үлэлии сылдьабын диэбитэ. Онон ол этиигэр махтал диэбитэ уонна этэҥҥэ үлэлии сылдьалларынан оттон биһиги үөрэбит буоллаа дии. Онотон бириэмэбит олох кылгас хаалла. Барыгытыгар махтанабын эһиэхэ бүгүн биһиэхэ кэлэн ылдьыттаабыккытыгар, бэйэҕит иһитиннэриигитин көрөөччүлэрбитигэр кэпсээбиккитигэр, ипсээбиккитигэр, онон дьэ үөрэххитигэр, үлэҕитигэр эһиэхэ үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эйгэ үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах таһаарыыга оттон бэйэҕитигэр интэриэһинэйи, туһалааҕы арыйбыт буолуохтааххыт, тутатына ыйытыыларгытыгар хоруйдары ыллыгыт. Онно то биһиги биэриибит бүгүн киэһэ 11 чааска хатыланыаҕа уонна социальнай ситимҥэ эмиэ эбиэттэн киэһэ тахсыаҕа. Онон бу биэриигэ эһиги идэ да талааһыҥҥа, үөрэххэ да киириигэ бэйэҕит бу хайысханнан барар буоллаххытына бу биэрини хайаан да көрөөрүн диэн ыҥырабын. Онтон сарсын 12-15 мүнүүтэҕэ эйгэ доруобуйаҕа аналлаах таһаарыытын эмиэ көрөөрүн. Онотон аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри барыгытыгар ситиһиини баҕарабын, хайаан да сыалгытын ситиһин уонна доруобай буолун диэн этэбин. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.